masa piba yaujadabasi ibudaudabu tasengna thamoi sengna nibiragadi adum pibi haibasi matang ai miyamda ngasi lakpi sinauksing upangi sinauksing thamjage ibudau langpok ningthau ki laifamdani ai chamak chanam gi balok aidana ining thau budasandai matamda angpoi thaugi lai chelongbo ibiramba ibudau dugi mana magi masunu pani adui mathangda koi baba ai pokpiramba baba chanam jamakar aksu laiwai khare lekhidre adugi mathangda mok aigi yamba aigi thangnaba chanam ingosa makhina mo ji koi lai chelongboina purga leibiri aikoigi langpok si konbiri ba ibudau si koi akhang isina takpi bada ibudau koi ngponi thoi pani haidnasu takpi ramasi koigi laikokta tara subuda salli haidnasu akhang isina takpi koi laindau saname gi langoni haidna hansing akhang isina takpi konesu thijerobuda adubu masigi laindaugi langoni haibsigi sapsaba khudam hairagadi tasengna masa piba yaujadabasi ibudaudabu tasengna thamoi sengna nibiragadi adum pibi haibasi matang ai miyamda ngasi lakpi sinauksing upangi sinauksing thamjage aduga maruina koi saisida ngangom tari ngangom si mafam sidagi haudokhibani haidana mukhoigi ngangomgi sagi chasina su thajanabi haibadi gramaina haudokhige haiba matamda khoigi mathau ngangom haidana ngangom poibe budau si maksi masa yaujadi hai adaida khoigi budau langponi thosina sum karaga khoigi lairau leiri lairau sida magi pallamaga muk laaga luangi marin sida laakan sida laibung sida sigi budau mathau ngangom be mafam ne hai masida laakan da nong manung thilama budau mathau ngangom sina tumngai sida khoigi paibong langponi thosi laakan da nupa nangbu hogolo ai nangi sida matam khadang leijage na haina hodok pire hai almaina hodok pire badagi masagi budau mathau ngawam besigi masa piba yauje da busi budau sina ubidana itaw nangna nangai itaw sanasi nang masa piba yauje da budo aingonda thamoi sengna ongtang nijau adui tagdi nang masa piba yaugani na hairamaga almaina tawudagi ai amuk chalage nangna ai bo heng nang ningsanga uko ai jaga amdi nang isita piu ko haidana hainai haidana halaman singi cinthang wari hayu tari masi ai bumakti ai thengna jadri alwaina khoi khunji lekai sigi adai ngawam sagi cha singi lairiba khunjita lairiba sagi cha khudimaki thajana bini adu noma muk khoigi budau langpoi thoksina masagi budau mathau ngawam besina tumingai matamda nungdin tumingai matam sida muk hana lakpom timing hai tare adong lakpiraga taw nangdi ai bu ningsangde nangi kana bo jo phanga ai bu ningsangdi nang ai bu kawi haidana takpi haina hai anjingna libi beda adudagi di ibau thongawam basina ai kawroi taw ai bu ngakpiu haina matam sidadi khoi ngangom sagai si poktana sadanaw dadana leire haina takpi madudagi ibthaugi haraubuda mathau ngawam bana khoi laigi seba tawba chak thongba siren sabai chak thongbo si dungangom na dum tawi mamangai degi hauna ado ahlam singna thambiramba chana kanglonda ngangom na yum mangana lapolapona tawba lapolapona yum mangana sanam sagai na tawba aduna tragana ahumaksi mangana eni lairiba khundariba sagai man heta tawba haidana khoi ai bedinate masi cinthang wari oina thambirame haina khoi baba hoina takpi albai tawna lakpasina khoi kunja harau matamda adum ngangomna adum sareng lalakpa athen pot lanaba ade ngangom idau ngangom mathau ngangom bagi apopo khorama matamda su ithau langpoi thongna sareng lana dana admai tawdana laiminare haidana admaina takpi do hujik lairiba laibungi kano sisu hanasi acho pukhi oirami mamangda akogi somda wapan laise saisida masa ama lerang ta masa tang lerami hai hansingna takpi bada adudagi khara leraga khungi alaman singna songi lairiba sanglen simu saraga sida hongtore mutung sida mu kogi honorable koi MP ex MP union minister oibiramba thanawgem paung chawna sigi chawro pukhi ji phunbiraga sigi committee honji sabiram duga hujik lairiba no bolai sangasina hanagi khoi ex MLA namerakam loken singana sabiram mana katpiram aduga somda haithariba berenda singse berenda si sigi ahanba berenda sina khoigi pradhan haitare sanyam pukham gram pajagi pradhan Bridget magi saitai tawibani adigi asomna kanda leiriba khangpok sang masa ani amadi khoigi hujik leiriba office sinamu khoigi hujik
Education Minister Obiriba, Thomas Kumarna, we like how Nangaba, Tobini Hydra, Mahana, Tobirakuni. The Laiharo Bugimagi, Karamkande Gumbaho, like how was she a number, Mamang Hansingna, cannot Ovira Tambiram Badamashi, Takuk the Muktay, the Muktami, the Mukhao, Wish and Vishi, Laramni Haidana, Pegi, Babahoike, when a Taki, Elements in Lekaigi. Adubu, I quite a Mokojixi, Yamang Kaimang Ama. They ngangom yu mang je nuai je da bai tare ko du ma su lei ba de mai bi gi wai tho wai sing gi da ana sahi mamang da waling da buk tong na bani na koina ma si khoi gi halaman sing amadi lai thol ka club pi sinau sing club phamina ra ga koi si nong pan da gi dum haur si lam tai nong pam de dum pisang sin dum ma kha dum chathara si haidana mai lepna ra kan da lam tai nong pam de dum hau jare hai tare adi lai harau ba hogi ba chahi gum ga de da sorok ba injing bi bra lai harau ba hogi ba sahi si nong pam de hobusira nate akogi adum sil mafam jida lai harau ba hok pa madudi aina handing cheng bangam roi bang koi re hai ta koi bu hoi mamang aperet hai tare ne kogi pura lai kok chan ba lai sang hai dana shor ne hai dana takpi lai dok se mana li da ba lai sang hai tare ai boina thambira mana tam karam kan de harau kono hai bu madi chap chabi adum de hai bangam jetre ai boina lai ta bani nong ai je thara chari